Karbi Anglong arlo Town Committee kilik nangkeleji dokdok apor ahut along setame All Party Hill Leader Conference rat chari asong atum kachepahai aji aphan pura kedamtang Chiti niphai 11 arni Hamren rongsopi along APHLC asong pen kechengsi amei padopon. All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC ahin pen methang asai hem along arsikjit lapen thirklong Town Committee kilik kebi ahut kachepatedunji aphan kachingvai mek asai kedeng. Nijang Karbi Anglong ahempi along MAC constituency hini jasemet Hamren pen Socheng MAC constituency keparlo Hamren Municipal Board arlo ward throksi do. Bangso ward throksi angkangpi do-an APHLC asong pen kachepahaidunji aphan, kilik kachepatedunji aphan non pen kenangsot alo anparta odadur keme pen rat adung kepatebok bomji aphan kachingki kachingvai along chethan chimumpon. Halapu lakhai ingkoi Baithalangso LAC APHLC amaiphu Bikrom Hanse pen Assam pen Meghalaya ahoi give and take policy mate kipi kedeng pen Assam sorkar pen Meghalaya aphan longle kipiji aputhak Langhempi pathu aklam along achiklo chiklo ingchin pen kikimtan apandal nonpu anta kipri ponpedet aputhak arbokpon. Kali tangte nelitum si lahai asai chepachunche pulo tangte mo ticket le longlok pusita nangli. Haladak nomination abang scrutiny puji, halabangso nelitum fail dundetpo, lapen arjap dunlongdetpo. Lasi lahai tame nelitum mathapon pamenon, lapen non kevangjilang apor abangke West Karbi Anglong abangke Socheng a constituency lapen Hamren constituency abangke arpu thedung kangjang. Non parliamentary election ahut punoi bisar alam ladak office related works di. La haihui tame ilitum la MP election aphan tame DC office along asai sai sil. Laso Lalo alam abangke dili nangtum choningri abangke. Lasi neli kadokave aphanta neli kethan pading lo, pini nelitum dak kesan nangtum mesen mesen alam than-etlo. Lapen non kevangji nangtum candidate atum sitame ekdom ingthirjir pen kam keklemji lapen mesen pen kam keklemponji aphan si nangtum aphanta choningri ponlo. Lapen dak keseng tang komat candidate do sitame aphrangsi nangtum ke la text mokha kopi an ma ta clearance abangke non pen klem labo, neli ke non pen klem-etlo. Lapen kevangji Town Committee kilik ahut kachepatedun pameji aphan setame than pare tekang. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.